will always eat at my table. 2 Samuel chapter 9, verse 7. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Loving Others in Jesus, was written by Dave Brannon and read by Stephen Tabor. 2 Samuel chapter 9, verses 1 through 10. David asked, "Is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake?" Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They summoned him to appear before David, and the king said to him, "Are you Ziba?" "At your service," he replied. The king asked, "Is there no one still alive from the house of Saul to whom I can show God's kindness?" Ziba answered the king, "There is still a son of Jonathan. He is lame in both feet." "Where is he?" the king asked. Ziba answered, "He is at the house of Machir, son of Ammiel, in Lo-debar." So King David had been brought from Lo-debar, from the house of Machir, son of Ammiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, "Mephibosheth." "At your service," he replied. "Don't be afraid," David said to him, "for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table." Mephibosheth bowed down and said, "What is your servant, that you should notice a dead dog like me?" Then the king summoned Ziba, Saul's steward, and said to him, "I have given your master's grandson everything that belonged to Saul and his family. You and your sons and your servants are to farm the land for him and bring in the crops, so that your master's grandson may be provided for. And Mephibosheth, grandson of your master, will always eat at my table." Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Loving Others in Jesus, written by Dave Brannon. There's a new game in high school sports, and it's one of the most uplifting things you'll ever experience. It has many of the same elements of a game known for cheering fans, referees, and a scoreboard. But there's an essential twist. Each five-person team on the court consists of two non-disabled players and three players who have some form of disability. The activity on the court is heartwarming as players assist, encourage, and cheer for each other, no matter what team they're on. The game is all about lifting up students who wouldn't otherwise experience the joy of competitive sports. It takes deliberate, wise leadership for schools to honor students in this way, and their efforts reflect an example set for us in Scripture by King David. A common saying in King David's day was that the blind and lame will not enter the palace, used metaphorically in reference to his enemies. David, however, did choose to take Jonathan's son, Mephibosheth, who had two lame feet, into his palace and honor him with a place to eat at his table. Paul presents a clear guideline for how we're to treat others in Romans 12, saying, "Love each other with genuine affection and take delight in honoring each other." Let's practice unified living, making sure to honor in Jesus' love everyone we encounter. Would you pray with me? Dear God, it's hard sometimes, and we struggle to show love and compassion to others, but this is exactly what you've called us to do. Please help us to show grace and kindness toward anyone who needs our love and care. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How can you encourage the people in your sphere of influence? What does it mean for you to show honor to others? A retoktang a kmal meketeketang el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot a ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel. A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul, e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a parents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel el orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel el ungil mesuub, me a lengar er a skuul, e ng sebechel mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music, e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music, a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel echerd a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod e mla mo mesaul me ng mo echerd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek a brain er ngii el merael mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek. Me mo diak el sal sebechel el ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel el ungil imiit a medal a bo lemechiuaiu. A bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar, e ng tutau, me a lebekiis a tutau e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel el sebechel, kmal mesisiich a klisichel el kar. Kmal ungil tekoi a music a dungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul a ngar er a klengiterreng, e cheliseksek a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek a ungil chelitakl a sebechel el mengel a chad, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me a tekoi el ngar er a chelitakl a sebechel ngar er ngii a letemellii el omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges. E dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei me a rengar er a high school, e mo llach er tir, e mo olekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. This Mother's Day, tell her everything she means to you with the timeless beauty of flowers from Chen's Flower Shop, located conveniently at Malakal. Whether you call her mommy, mama, nanay, or grandma, show her your love with a stunning arrangement crafted with care. From classic bouquets to custom creations, we have the perfect way to express your heartfelt appreciation. Add a touch of joy with our beautiful balloons, too. Make this Mother's Day unforgettable. Call Chen's Flower Shop now at 488-2628 or 488-1595 and speak with Benji to create a gift as special as she is. That's 488-2628 and 488-1595. Chen's Flower Shop in Malakal, celebrating the heart of the family. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Ministry of Education with an online reading program inclusive of reading materials and subscriptions. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-35. Public notice from May 2nd to May 16th, 2025. Bidding period is from May 19th through June 16th, 2025. Bid opening will be on June 17th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. Job vacancy announcement, April 23, 2025 to May 14, 2025. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on May 14, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a May 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Madraisau Sulial, me a Adelbai Aloysius Tellei, Iechad er a Bital Taoch el Truman Ngirmang, Usakl Sakarias Siangeldeb, me a Ngirasechesong el Kiosi Tellei, Ngirachebib Elender Ngirameketii, me a Umi Jeffrey Antol, el mesubed er a Aserel a Jimmy Junior Utermei, el ngelekel a Pascual Jimmy Elbuchel, me a Kiomi Utermei, el mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 23 el kebesengil ongeua el buil er chelecha el rak. A bedengel a Junior Jimmy Utermei a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor, 16 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak, di mo er ngii er a blai er a Ngirei, el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. A Rubak el Dios el obengked el rokui e kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Sikesol Alfonso Lechol, me a Rechebang Isaias Yano, el mo er a rechedemam el rokui el mo kmo ng a ta er kid e ngeleked er a Emiliano Lechol er a Aurelia Emiliano a mlo smecher er se er a 27 el kebesengil ongeua el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor el 9 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, e mengemeldiil el mo sueleb e tuobed el mo melakl er a olekull er a Ngerbodel. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam, me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kemesong el Valent Oikang, me a Ruchelmiich er a Moket Markub, me a Obilbachel el Mary Oshima, me a Adelbai er a Sebangiol, me a rengelekel a Chokai, el mo kmo mosubed er a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngerchelong e aki mesubed er a Ibedul er a Alei, me a Ebil er a Alei, el Maria Rechucher, el mo subed er a rechedad e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard e aki mesubed er a Ngirarois el Francis Kib, el mo subed er a rechedad e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngkeklau, e aki mesubed er a rengelekel a Baumert Babul, me a rengelekel a Iano Babul, me a rengelekel a Baiei Babul, me a rengelekel a Franz Delus, el mo subed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngiwal, aki mesubed er a Ngiraibai el Gregorio Techerong, el mo subed er a rechedad er a Ibai e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul, me a Isokelii Augusto Renguul, mo subed er a rengelekel a Mechebechab, e sola e mei me dekaingeseu. E a Melekeok, aki mesubed er a Adelbai el Seit Andres, me a Ebil Adelbai el Valeria Toribiong, me a rengelekel a Sambal, el mo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sebangiol Mad, el mo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngchesar e aki mesubed er a Ab Hens Takao el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Buk Emil Ramarui, el mo subed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngirachebaed el Matthew Elbelau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai, aki mesubed er a rengelekel a Marino Sbesungel, el mo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Ebil Dirratudong, er a Ochob Kiati Ngiraked, me a dirrek el Nona Lui, me a rengelekel a Dirramong Ngirkelau, el Brotekil Hermana Kiota, el uase mkasbesubed kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Koshiba Basio, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Atertong, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Sikesol Alfonso Llecholch a mo er a Lucy Tangelbad, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kerngelianged el mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung a ngklem e ng di modengei el se kede kauchad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a secher me a chelsang me a bo lak el sebechemiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall me tia subed el oltobed er ngii a Iechad er Chemai el Elia Iobech me a Olikong el Sinesio Augustin me a Obak er a Debkar el Clarence Kitalong, el mesubed er a kemeldillel a Aurelia Kole Kitalong, el ngelekel a Masako Iobech, me a Emiliano Nano Llecholch, me a kemeldillel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el 9 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau. A Iechad er Chemai el Elia Iobech a mesubed el mo er a Ngermid er a Dirrauchelngel el Losau a Debelbot el uase mo subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me demengeterir a rengelekel a Masako er tia el chelebuul. Me a Olikong Sinesio Augustin a mesubed er a rebek el ngalek er a Asiau me a Mres me a Omekelang el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a ngelekel a Masako. Me ng sbadel a Obechad el Suki Sungino el uase mo subed er a rengalek er a Okelang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngchar el uase mei me dekaingeseu. A Irrai a Olikong a mesubed er a Veronica me a Mistika el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek me a rengelekel a Midol me a Belbult me a Marcelus e solae e mei me dekaingeseu. A Olikong a dirrek el mesubed er a rengelekel a Ebil Ngiraked me a Atsko Ngirmekur me a Rikel Kel el uase mo subed er a rebek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Emmanuel Maldangesang me a rengelekel er tia el chelebuul me a rengelekel a Tipkang me a Miori me a Taruk el uase mo subed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A ongingil tia el subed a loltobed er ngii a Iechad er Chemai me a Obak er a Debkar el mo er a rengelekel a Simon Derbai, me a Iechad er Teluang el Simeon Oberdong, me a Renguul er a Mechuang el William Ngiraikelau, me a Recheriu Rechekemul Ililau, el uase mo subed er a rebebil er kid me a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a ngelekel a Masako er a Aurelia Kole. A Iechad er Chemai me a Obak er a Debkar a dirrek el mesubed er a rengelekel a Ourad Juneol, me a mle Ucherbil er a Kumer a Bsechel Iobech, me a Ucheliou Probesong, me a Iechad er Chemai el Sumang Demei, me a Juan Rechesengel, me a Ebil Bachel el Ngemelas Kitalong, me a mle Uchelbil er a Kumer Elibau Oitrong, me a Cherchar Demei, me a mle Iechad er Chemai el Kikuo Remeskang, me a Alfonsa Demei, el uase dekasubed el bek el chad me a rengeleked e mei me dechelmengeterir a rengelekel a ta er kid er a Masako Iobech el Cholech er tia el kemeldillel a Kole Aurelia Kitalong. A kemeldiil a 9 el kebesengil a 5 el buil er chelecha el rak, e ngii a 5 el ureor el di mo er ngii er a funeral home el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo 2 el klok er a ita sils e mo er a ked. Me kom kmal mesaul el bek el chad e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Sinesio Augustin Olikong, me a Elia Iobech el Iechad er Chemai. Subed er a kemeldiil. El uase tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii tirka el oktemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a beluu er a Melekeok, me a Ngiratmilechol Dennis Ito, me a Buk Emil Marui, me a Deralmii el Masasinge Arurang, me a Iechad er Teluang Charles Iar Obichang, me a Sikesol Alfonso Llecholch, el mesubed er a rechedemam er a Bab Mioldab me a Oreor el kmo ng a ta er kid er a Aurelia Emiliano Llecholch, el ngelekel a Emiliano Llecholch, me a Masako, a mlo smecher er se er a Sandei, mle 27 el kebesengil a 6 el buil er chelecha el rak, e mla mo terrekokl a bedengel el mo tuobed er a 5 el ureor, le 9 el kebesengil a 5 el buil er chelecha el rak. Mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e mo er a klou el olekull er a Ngerchemai. Me a le uaisei e a Ngcheangel e aki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chokai, me a Uodelchad Harumi Chokai Inao, me a Bechab Hans Takao, me a Obil Lulengchong Oholiba Ngiraibai, me a rengelekel a Omes, me a Siska Skiwo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. E a kuk Ngerchelong e aki mesubed er a rechirel er a Aingos el Dwight Ngirchemat, me a Adelbai er a Keong el Yohei Merur, me a Dirrengemes Idib el Belau, el uase mo subed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Uodelchad er a Iungel el Yohana Ngiratereked, Rimirch Heis Ngiratereked, me a Dirretei el Koreti Masaios Erbai, me a Epsei West, el uase mo subed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau, me a Antonio Ndesel, el uase mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Kloulechad el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard e aki mesubed er kau el Beches Augustino Blailes, me a Rdaraiterir el Jerome Temengil, me a Severino Ikea el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngiwal e aki mesubed er a Dirrauchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Julieti Merep, Sayuri Andre, Shelly Sakurai Dean, me a Delilah Llecholch, me a Grace Gabino, Glenda Gabino, Claudine Gabino, Mary Arius, me a Isaias Yano, Junior Leory, Grant Gabino, Gray Gabino, Greeley Gabino, Alda Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso el uase mei el rokui me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Cindy Rechucher, Abas Kioko Sumang, Viola Stephanus, Hosea Sumang, Evangeline Stephanus, Brian Merairei, Evita Merairei, Evita Mira, Demol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngerdimau, Leo Ngiraingas, Javeli Sabo, Ann Singeo, Bill Kloulechad, Fermina Ngerdimau, Olikong Caleb Rechelbang, me a Elisa Ngirairisong, me a rengelekel el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngchesar e aki mesubed er a Desengang Emil Remarui, me a rengelekel, me a Florencio Adelbai, Nakata Adelbai, me a rengelekel a Aiko Abas, Hermina Remarui, me a rengelekel a Mihaina Remarui, me a rengelekel a Elizabeth Remarui, Augusta Robert, me a rengelekel, el uase mo subed er a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, el uase mo subed er a rengelekel a Yukiwo Ngotel e mei me de kaingeseu. E a Irrai a ki mesubed er a Ebil Edil Caroline Nakamura Takada, me a Secheang el Irei, me a Auleria Alfonso, Hans Arurang, Sekang Erdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helencia Dilong, me rokui me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Rebechall el Takeo Ngirmekur, me a Ngmall Miot el klou el chad el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau e a ki mesubed er a Emau Ngiraiuet, el uase mei me de kaingeseu. E a Ngatpang e a ki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, me a Irene Mira Otobed, me a Bedul Mers Arurang, el uase mkasubsubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik a ki mesubed er a Iorang Mark Rebes, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e a ki mesubed er a Sibong Kloulechad, Mitsko Ungiltekoi, me a rengelekel a Aiko Armaluk, me a rengelekel a Mitsko er a Olep, me a rebebil er ngii, el Waiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Dirrutengelii Oling Iada, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, me a Christina Baulis, Sadaria Lidedong, Diane Delutao, Veronica Antonio, Mary Semdiu, me a rengelekel a Henarita Ongklungel, me a Humiana Masayos, Bernice Toktok, Delfita Thomas, Ukong Nakamura, Peter Andres, Felisto Markup, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telames, Estefan Katosang, Fred Remarui, Morales Remarui, Samuel Remarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valeria Basilius, Vernon Basilius, Mesol Basilius, Lee Rick Reynold Mool, James Oitrong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau, Joseph Adora Ngiramolau, me a Juanita Davis, Rahel Sumang, Francisco Dilong, Sngebar Dilong, Diana Dilong, Joyce Peu, Portia Marsil, Edwin Sukiyama, Francisco Dilong, Sngebar Dilong, Diana Dilong, Joyce Peu, Portia Lynn Skebong, me a Patty Kloulechad, Heather Mira, Eliezer Ngotel, Helinda Toai, Ralen Toai, Kevin Toai, Elizabeth Ikertang, Eileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Kloulechad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Merki Basilius Yang, Elia Yao, Evald Yao, Edward Yao, Alfonsa Emiliano, Bruce Merairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Pedro, Olive Yao, Jocelyn Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimir Gatosang, Emiliano Juliet Pedro, Olive Yao, Kebekol Ingais, Jerma Ingais Mesungil, Benedict Tidisemang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Kerai, Tony Brobesong, Lee Swain Kangich, Godwin Kokich, Mary Walter, Mesera Melayong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subed a mo er a Ngermid er a Adelbai er a Ngermeterkang el kmo mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingilius Eugene Uehara er a blai er a Ngetechedong el kmo mkasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou e aki mesubed er a Obak er a Mengelang el Rani Rdechor me a Bilung Marcia Okada el kmo mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk el Abraham me a Rahel Ngiruios el uase mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Uchetemel. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Rosalind Meresebang, me a Sinton Soalablai, el mo kmo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung a ngklem e ng di ke medengei el mo kmo kede kauchad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ng kmal klou a secher me a chelsang me a bo lak el sebechemiu el mei e kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang e di olengit er a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngiratmilechol Dennis Ito. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el klebokel el ungil er tir er chelecha el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me a klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Reassurance about air travel. I'm Lisa Brady, Fox News. From U.S. Transportation Chief Sean Duffy, even as he calls for an overhaul. Secretary Duffy told Fox's Martha MacCallum the overhaul of air traffic control systems he plans to announce in light of Newark's issues has President Trump's approval and will be comprehensive. Brand new radar systems. We need new radios. We need new sensors on tarmacs. But as urgent as Duffy says it is, he adds it will also take time, as much as 4 years, for the retrofit. He says more controllers on the ground are also needed. Even so, Duffy says right now the system is safe. But I go out 7 years, 5 years, 10 years, I'm not sure about that. Money to fix the system must be appropriated by Congress. Fox's Gernot Scott. Duffy plans to roll out an air traffic control infrastructure package tomorrow. At New Jersey's Newark Liberty Airport, there have been days of delays and cancellations, blamed in part on staffing issues, and controllers lost contact with one plane last month. Correction, Duffy plans to meeting with Canada's Prime Minister Mark Carney, their first face-to-face meeting after Carney's public criticism of Trump tariffs and his repeated suggestion that Canada should be the 51st state. You know, the history of Canada and the U.S. is we're stronger when we work together, and there's many opportunities to work together, and I look forward to, you know, addressing some of those issues that we have, but also finding those areas of mutual cooperation so we can move forward. During an Oval Office meeting, President Trump said he respects Carney. I think Canada chose a very talented person, a very good person. But on the issue of statehood, telling reporters never say never. Just getting word of escalation between nuclear-armed neighbors. Security officials in Pakistan say India fired three missiles across the border, landing in Pakistan-controlled Kashmir and an eastern province. This after a militant attack last month in India's part of Kashmir. America's listening to Fox News. Republicans in Congress are pushing for no taxes on overtime. Kansas Senator Roger Marshall says his bill cutting taxes on overtime would save employees thousands of dollars a year and boost the economy. I think that we should incentivize hard work, like several of us have said. Cutting taxes on overtime is one of the priorities President Trump wants to include in the One Big Beautiful Bill, along with no taxes on tips, Social Security, and extending the Trump tax cuts. The plan allows for $4.5 trillion in tax cuts over 10 years, and Republicans are negotiating which items will get priority. Fox's Ryan Schmelz on Capitol Hill. The Committee for a Responsible Federal Budget estimates the no taxes on overtime bill could cut revenues by 250 billion to more than $1 trillion. Democrats raising concern about where spending cuts will be made to help pay for tax cuts, along with ongoing pushback over mass deportations. Due process is a hallmark of our country, has been for a very long time, and people are entitled to it, plain and simple. Senate Minority Leader Chuck Schumer, Homeland Security Secretary Kristi Noem telling a House hearing. President Trump has been very clear that he believes that people that are here illegally need to go home. Noem also telling lawmakers people will still be able to take domestic flights, even if they don't have a new Real ID when enforcement of the new rules begins tomorrow. Passports will also be accepted, along with tribal identification. DHS says Real ID issued by states and federally compliant is a more secure form of ID recommended by the 9/11 Commission, signed into law in 2005. The U.S. Embassy in Honduras warning U.S. citizens to avoid several areas in the capital because of threatened mass shootings. The embassy says a school, civic center, and a mall were named in information it received on possible shootings today and on May 16th. Stocks finish lower again as the Fed meets, the Dow dropping 389. I'm Lisa Brady, Fox News.